Godmorgen, qangamita takugassat, ullumikkut piareersassuunga, massakkut nalunaaqutaq, ullumikkut ataasinngorneq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngoriartorpoq. Una tamakkerlugu 15 minutsimik sivisunerunavianngilaq. Aallaqqaammut primissuunga. Ullup ingerlanerani orsupalulertarami imaluunniit foundationerani karartarami, qanormaa, priminngikkaangama assut imaattortarami. Taava primertuaannarpunga foundationerniaraangama. Taava tullia isikka aamma primissavakka. Pateertarnialereerpunga. Aalian pateerilersoreerina. Taava massakkut chapstick atorlugu isinnut qalipaatigissavara, una øjenskyggerissuara taamaallaat transitionilerlugu. Naluara sooq oqalukkunnaariasaarnerlunga tassanngaannaq, kisianni immaqa nalunaaqutaq sukkaneroriarmat oqaluuterujoorlusi pillusi, taava uani pangeriasaaginnarpunga, ingerlaterujuulerlugillu. Taava uani qalipaat sukkulaajusaq qaamasoq atorlugu, qanoq, qalipaataa allanngornera kusassarpara. Taavalu uikkaangama equngavallaannginnissaa anguniarlugu. Taava qalipaataa nammineerlunga immersorujoorpara nuannarilernissaata tungaanut. Taava uani børsti allanngoriarlugu sukkulaajusaq taarnerusoq atorpara, qalipaataa taarsalaarniarlugu peqittarfiata nalaatigut, nalinginnaasumik taamaasiornikkaarujuuvunga qalipaatit sorliilluunniit atoraluaraangakkit. Takusinnaavat uani titarniusaqarpoq. Taava sukkulaajusaq taarnerusoq ikkunnerani taanna titarnera sakkortujunnaarluni nalinginnaarpat sinnerulaalissoq, taamaasilluni sequnneraama aamma kusanartarluni. Taava uani qallukka ersarissarpakka nalinginnaasumik uani taarneq atorpara. Uani Rimmel Londoniminngaanneersoq atorpara aqerluusaq. Sungiusimanngitsorujussuakka. Taakku atussallugit kisianni sungiusarujoorpakka qalipaataat nuannarisorujussuullugu massakkut issaqartariaqarama qalipaataarninngulaarpara. Taava soorunami aqerluusaariarmat qalipaataa ilaanni assigiinngeriasaarsinnaasarpoq. Taava uani illaarpakka qalipaataa ataasiinnanngorniarlugu taavalu ingasanaarsimasakka piiarniarlugit. Taavalu suna tamaat assigiissarlugu qiviaannarlugu aqerluusangatikkunnaartinniarsaralugu iluartorujussuusarpoq taamanna aaqqissuullugit. Taava uani brow powderi atorlugu qalipaataa suli ataasiinnanngortinneruara, takusinnaagakku aqerluusaq ilaanni qaamavallaalaartoq ilaanni taarpallaalaartoq taava uani ataatsimoortinniarsarivakka qallukka qiviaannarlugit titartagarpasippallaannginnerussammata. Taava soorunami mascarannginnani uanga ilingasartuaannarpakka, illit ilingasunik qimeriaqaruit pisariaqanngilluinnarpunga, kisianni uanga nammineerlunga ammut sammigamik ilingasartuaannarpakkullaaq. Taava uani malugivara uani ilingasarnerani aappillilaartut iteqqaannisorujooriarami isikka aappillissutigilaarpaa uani, kisianni aningama aappalukkunnaareerput, malunnarunnaareerput. Uanga mascarannginnermi iluarinerpaasarpara stregilaarnissaa, isima qulaaniittoq amia isimut attuumasoq qernerninngussallugu qimeriakka silinnerorpasinnerulaalerniassammata. Taava uani quianarnarisartorujussuuara kisianni sungiusarlugu sungiunnartorujussuusarpoq. Taava amia isima attuumasoq periarlugu qimeriakka aamma naaffiata nalaatigut qernersalaarpakka qaamavallaannginnerussammata. Taava uani waterproofimi uanga atortuaannarama waterproofimi mascararpara, ersarissilissaata tungaanut. Nalinginnaasumik foundationerniaraangama børste imaluunniit sponge, qanormaa, svamp arlaat atortaraluarpara, taava kisianni uani iluarineruara assakka atorlugit aappaluarnera tarrisinneruinnarlugu. Uani takusinnaavara mascara nuutallassimasoq peeriarlugu assannik panereernikooriarmat peeruminartorujuuvoq. Taava peertamiilluunniit mikineq atorpara foundation, taava assannik siaruartillugu aappaluarunnaaginnarlugu, taava naggataatigut pudderlunga inissillugu. Taava ulloq naallugu atasinnaaniassammat. Taava kisianni malugivara uanga nammineerlunga uani ulloq taanna kialaariarmat qingama nalaatigut ingerlaannaq piipallappoq. Primeri immaqa qingannut alla atortalersinnaavara, kisianni nalinginnaasumik saattuaranngoriarmat ingasappallaanngeriarmat ajorineq ajorpara ulluinnarni una foundation atussallugu. Taava qaassungavallaarusunnginnama uani singorsarpunga orange-ianganerusumik qalipaammik lippissara tulluarsarlugu. Taava nalinginnaasumik singorsaraangama qangatuunerusumik singorsartarpunga tunummut qummut ingerlatilaarlugu. Taava uannut taamani nammineq inissittarpara massakkut putiusorujussuuvoq iipilertaannaani inissillugu. Taava immaqalaannguaq contourertarpara qingara, ulussakka, qaara talloralu. Taava nalinginnaasorujussuuvoq annikitsuaraamik qiviaannarlunga malunnangaarneq ajorpoq kisianni kiinara qalipaat taasiinnaajunnaartarpoq. Taamaasilluni. Highlighter nuannarisorujussuanngornikuuara, takusinnaavara uani qillissuseqanngiiveriarluni. Nalinginnaasumik amerput uulialiortarpoq kiagukkaangatta imaluunniit ullup ingerlanerani, taava una inuusunnartorujussuuvoq atorlugu. Una highlighter atussallugu iluarisorujussuuara, amima qalipaataa allanngortinneq ajoramiuk qillarissisiinnartaramiuk, akimersikkami taava kisianni qaamanerup eqqoraangamiuk qillalaarninnguinnartarluni. Ulluinnaariarmat imannak ersarissorujussuarmik liiperusunneq ajorama una qalipaat toqqarpara ulluinnarsiutissatut. Tassalu isikkoq tamaanga killippara, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, immaqa ulluinnarni ajornanngitsuaraavoq assaannangajaat atorlugit tarrarsuuteqanngilangaluunniit nikorfasumik uani. Taava ulluinnarni aasap ingerlanerani imannak isikkoqakkajuttorujussuummat, kisianni qallukka aatsaat taama taartigitippakka, issaqartaaleriarama taarninngulaarlugit kusanarnerummata. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqikkumaarpugut aasiit, ajunnginniarisi. Bye.